¿Y qué me dicen del Velcro? Ese sonido rasgante tan característico esconde un secreto fascinante. El Velcro se compone de dos tiras. Una está cubierta de miles de pequeños ganchos de nylon, como un campo lleno de anzuelos diminutos. La otra tira está cubierta por un bosque de bucles, miles de pequeños aros de hilo. Cuando presionamos las dos tiras juntas, los ganchos se enganchan en los bucles, creando una unión fuerte pero temporal. A nuestra escala, sería como navegar por un campo de minas donde cada paso te atrapa. Separarlos requeriría una fuerza increíble. Es un invento brillante inspirado en la naturaleza, concretamente en las semillas de bardana que se pegan al pelo de los animales.